Bandorbonot elaj gorédde yían, Bandorbonot Mog bagi aiccé de yían, Mog bagi Bandorbonor maze góli táikke de yían, Bangladece beggún hoi fare, beggún hoi fare. Iín añárattú hono zanai diya no fore tarare, tara hoi fare. Yar dóilla añáttu video só. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Bangladecor maiyafuain geramottú dóri loi zaiyóre nasar de no honne. Híin ekka só. Tingi Bangladece hoi no fare niki, beggún hoi fare. Ei tuáñlla zaga nai, taralla asé. Iín tara beggún zana asé, hoiyó fare. Aza yó gorér, héçe ai táker. Tumi nenge héçe ai dabai gorér, elaj gorér. Tui tara muke hoódde re, añára inkar goijjí dir, añára eçe no aiyí, añára elaj no. Te gale hoile no ne, iín beggún tara hoi fare. Lekin tuáñlla zaga nai de kiyólla, tuáñttú thénga tolor meçi nai. Tuáñlla zaga nai. Fottí decót de hoódde no ne. Rohingya hoile keén gorér? Te iín beggún tara hoi fare. Te tarare Mog bagi góliyóre manúic, eçe geramot udda góliyóre manúic kemiri mare, iín tara hoi no fare, iín tara beggún hoi fare. Ehón eçe zobana beggún hoi fare. Te no gorér kiya, en hoódde re tuñí. No goríbo. Iín beggún ehón soler de iín tiañr kéla. Imandari kéla nai. Imandar manúic hom. Ehón de asé tiañ foisár uore iman félai diyé manúic ókkole. Tiañ foisár uore iman buli táiye. Ehón tiañ foisá loi hár manúic besa kina ór. Toi héçe tuñí úñciyar gorí dile, eçe ki úñciyari tara hoi no fare ni, beggún hoi fare. Añí tuñí úñciyar gorí dile ki óibo? Tara no goille, tara nizor koumore gorédde uddúa tara kessú no gorér. Eçe India laga. Indiaye bol der, Indiaye saát der. Indiar maze Hasina bi asé. Hasina bi hos kole itarare zaga yián háite dibo né. Ibare decóttu duñraiyé de no né, ibattú iín asé de no, iba Indiare átot loi bout kessú goribo. Te iín lamba kéla, ó bái. Zar decólla te fikir goró. Zar decór théngor tolor meçi yián tuáñra kucíc goró, tuáñra kucíc goille beggín gorí fariba. Toi añárar bútore ettefak nai de, añára de asé borbadi zargói. Ar dece zulum háidde kiyólla, añárar bútore ettefak nai. Añárar bútore musolmani uçí giyói. Kemot saile kidnap gorer, zulum gorer, zena gorer, haçi feler. Ítara tu ki asé? Ítara Allah Rosul no sine. Zar bútore imanor daman asé, íte iín honodin no goribo. Te iíne iín kessú no sine. Iíne de asé, Allah uggúa asé de yián uddúa, ítara nam diyé deri musolman. Lekin besa kina hár átot, Mog bagir átot ítara beggún. Te beggún buzó de no bái. Iín añárattú úñciyar gora no forer. Kiyólla? Tara hoi fare beggún. Tara to zana yó asé. Tara ehón honnot aiccé, 1 gónta baade honnot zar, ín beggún tará zani, zana asé, no goríbo. Zeto hoiba hogói tuñí, tará kessú no goríbo. Kintu tará uggúa dóre. Tuáñlla bóli musibot óiye de, tuáñlla zaga nái de. Nonogor kemon dala dala, ere ódode fulic, armi beggún asé zano na. Doriyattú no loi, bul loi, Mog bagire fargai de no dehór. Tin tará hoi no fare ni, hókumote hoi no fare ni. In ehón foisar uore besa kina. Te hoór dike añí foisa faile óiye. Ehón moille Rohingya more. Te hoór dike añí foisa faile óiye, ar tui no lar. Te zar baf ar te bafer de ehón. Ar zolla no bafer. Ar zolla bafe tui buli tuáñra e zulum no háita, e dukko no hoitta báiye. Mane, zar fuzi endilla te ala nizor fuzi en nize beçi zorai der, nizor gura gura masum ókkol zorai der, de hon de na. Seçe musolmani asé niki? Tuñí hoile ki óibo? Ki musolman ne? Nizor fuain zodi zorai fare de óile, ite insan ne? Ite musolman ne? Toi ehón kemor maze musolmani uri giyói. Aijja musolmani uri no zaito buli ei besa kina, tiya foisa, kidnap gora, zena gora, sur gora, kemot oindara diya, Malaysiar dalali, in no goitto. Itara ze kemor maze ze gum manúic asé, itara decót zaito no sar. Itara ziyót asé, iyót táito sar de, ere beggín arame hon de. Kemor manúic to usar lage na, ere nete karwai, hoda arar hánai, ara hoda haram. Añára to Bormat ke za fore, ere zulumot, en hor. Añára to zaito mon no hor. Añára ere cánti, en hor. To ene, to itara din ocánti foribo de yián, tara hoi no fare. Tara endilla otta aibo de, tiya diyore fara foribo. Hore Arkanor zominot tiya di fara foribo, baijja fara foribo. Lekin tuáñlla kessú nai, ere. Zane, tuáñlla raham korom, in tuáñlla nai. Uitaralla asé. Zin ozati ókkol asé, tarare zagai dibo, hánai dibo, zotton gori rakibo. In duniyar kéla no buzon no bái. Duniyar kéla endilla. Añárattú ki gora foitto, añára gorir de ki, nizor koumore nize marir de. Mara foredde Mog Bormare. Añárare zulum goijje de Moge. Añárattú mara foredde Mogore. Te añárar maa boin engori zulum goijje de, añára fora felai de ne, injur hána faiyore. Te tuáñrar uore gozob no aibo, faní no uribo, oin no dóribo, tuáñrar uore gozob aibo né? Te tuáñra musolmanor bútore asó né? Maa boin tuáñr muntu engori zulum goijje de, engori fura diye de, engori haçi fele de, tuñí fora fele faijjo de, tuñí hondilla musolman óiyo de? Tuñí musolman né? Tuñí musolman óite gole Arkanor zominot gole Mogore maitta. Mog Bormattú bodola loitta. Yade tuáñra bodola lodde, inore marodde, inore zorodde, tuáñra hon hísafor musolman? Tuáñra musolman óile guná no óibo? Musolman hodin endilla no. Añára tuáñrare dekí deri, etolla ze hono decot tuáñra cánti no faiba. Tuáñrar uore Allar laánot asé, tuáñrar uore Allar gozob ókkol asé. Yalla tuáñra din no sino, Allar Rosul no sino. Allar Rosulor hoiyé de hotáre no mano. Etolla tuáñrar uore hámica laánot táibo. Te tuáñra etolla báiyain, kemot ín bout deri loite hoór, yá no mati báiyain. Etolla ín koum, ín de asé háiwanor dóilla, nafarman, zalem, goddar ókkol. Ín borbad óiye, ínore hoilé zendilla, no hoilé endilla. Toi etolla Allar laánot hámica ar táibo. Ín ar, añára hoi kessú gorí no farim. Ítara ín hono tuáñr hotá no manibo, añár hotá no manibo, ze hono báiyainor hotá no manibo ítara. Kiyólla ítarar mottón din nái de. Ítara Allar Rosul no sine. Ete nam ki? Namor musolman. Ham kessú nái. Aijja ham táite hoilé Arkanor zominot goli jihad goittó. Te jihad gorer de ínore kiyólla marer? Ítarar bútore din nái de. Zar bútore din nái, íte kaferor sát dibo. Íte kafer loi milibo, íte kafer loi goibo. Te etolla Allaye yián mana goijje, yián zehón gorer, te Allar gozob ókkol aiyer.